guys, jadi sekarang kita mau nge-vlog ya. Kita ada di Cibadak Street Food ya, yang ada di daerah Sudirman Street ya. Oke, saksikan keseruannya. Ini 10. Nah, jadi di sini kita beli bola ubi. Harga 10 picisnya 15.000. Pak, jualan ini dari kapan, Pak? Dalam tahun 69. Ada kan banget lama. Banget bisa. Mengerikan. Ini cuma terbuat dari ubi, Pak. Ya, Mati ya. Sudah, Pak, terima kasih ya, Pak ya. Iya. Yuk. Jadi sekarang kita Ya. kita review makanannya ya, seberapa enak makanannya. Oke, let's go. Ini bola ubinya sudah siap disantap ya. Iya. Kita review dulu ya. Ini bentuknya segitiga ya. Satu picis lumayan besar ya. Iya, iya. Oke, mari kita coba ya rasa ubinya. Oh, tuh lihat dalamnya tuh. Ini ada ubinya. Nah, ini kulitnya. Kulitnya katanya dicampur sama aci kan. Tapi buat 15.000 per 10 picis. Ini enak ya. Ada tekstur kenyal-kenyalnya. Rating 1 per 10. 8 lah. Kenapa 8? Lumayan enak. Lumayan enak. Mana emang lapar. Oke, dari saya 7 ya. Dari saya 8. Oke, kita lanjut mencari makanan lagi. Let's go. Jadi untuk makanan yang kedua kita beli es durian. Oke. Es durian. Untuk harganya satu porsi 15.000. Mau? Ya. Udah jualan dari kapan? Wah, udah lama. Udah 12 tahun. Weh, laminya Udah lama ya berarti. 12 tahun. Oke. Pakai. Biasanya sehari suka laku berapa, Mas? Tergantung ya, tiap hari sama kan jualan ya, minimal 30 porsi keluar. Hei, es durian. Kasih. Non, Mang. Ya, jadi kita review ya. Oke, let's go. Kita review. Oke, sekarang kita review es duriannya. Jadi di sini tuh ada ketannya, kita coba. Durian. Itu mah es. Esnya enak. Es gitu. Hah? Es kado. Enak kok. Sudah. Oke. Jadi ini tuh es durian pakai topping ketan sama susu ya guys ya. Oke. Gimana rasanya? Enak. Enak? 10 per 10. Oke. 9 per 10. Oke. Oke ya. Lanjut kita mencari makanan lain ya.
Oke guys, jadi tadi dikarenakan cuaca tidak mendukung, kami sedang mencari makanan, tapi cuacanya tidak mendukung. Oke guys, jadi karena tadi kita sudah mencari makanan untuk diwawancara, tapi saat mau lanjut cuacanya tidak mendukung, jadi kami memutuskan untuk pulang. Oke, terima kasih telah menyaksikan. Sekian perjalanan dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.